Yes, comrades. Good evening. Komanse naso muli bwanji kapena mwasikola bwanji. Comrades Malawians, nthawi zonse munthu kamakhala kwanu kapena mziko la kwanu. Timafuna tiziona chilungamo. Timafuna tizikhala moyo wa mchilungamo. Sinimafuna kunamizidwa. Ndiye ku Malawi kunoko panopa since 1994 chitengere democracy yathu. Multi-party democracy. Chiyambireni ndale za democracy kuzafika leloli. Takati kunamizidwa kwa basi. Ziko lathu, akula ziko, oyendesa ziko lathu, amathawa chilungamo. Chilungamo takati uthawa chilungamo nthawi yonseyi. Panopa tikamaona ziko lathu mene likuyendera. Muzaona ti chilungamo mulibe. Kwakukhala maboza eneni. Anthu omwe amatiyankhulira kapena mene timayankhula kuti tione chilungamo. Timaoneka ngati ndife anthu opanda pache. Ngati sitidziwa chilungamo. Ziko lokhala ngati mulibe chilungamo mukamakhala mziko. If there's no justice, if there's no truth in that country, si ziko loti munthu ungamale nyadire kuti ziko la kwathu. Malawi panopa yafikapo kuti boza ndiye likupita kusogolo kwambiri, chilungamo chibwera mbuyo. And the gap is so huge kuti boza lapita kwambiri kusiyana ndi chilungamo. Chifukwa chani tinasintha ndale zathu kuchoka ku chipani chimodzi kupita ku multi-party democracy? Panali zifukwa timakayikira zina ndi zina nthawi imeneyo ku chipani chimodzi. Koma chibwere multi-party democracy, kukanga democracy yathu yangokhala ngati kuti ikubwesa kwambiri boza, chilungamo kumachepa. Ndipo anthu aboza akumachuluka kwambiri kuposa chilungamo. Olo mkati muone mavotedwe meti kuvotera. Anthu omwe amakhala kuti alibe chilungamo ndi amene amakhala ndi mavoti ambiri kusiyana ndi anthu omwe amakhala ndi chilungamo. Sindikunena kuti MCP ndi ya chilungamo chifukwa kenawo zaboma ayi. Koma MCP is also a good and bad example. Chilungamo chinathawa 1994 tinacho samboma MCP. Simagaza mwina chilungamo chikhalapo kuyamba 2020 pa 2025 kuti mwina asintha koma sizinasintha. Chimozimozi DPP tinathamangisa mu boma 2014-2020. Poabwesa kawiri mboma panopa kuti abwere mboma timaona ngati chilungamo chioneka kuti mwina ali opposition aphunzirapo. Koma ayi, comrades Malawians, chilungamo ku Malawi chikusowabe. Even anzathu azipembezo ka ntchito zosiyana-siyana zona malamulo, chilungamo ku Malawi chikuthawa-thawa. So, who's going to bring back chilungamo? Kapena amene angayambe kupanga zinthu za chilungamo ku Malawi ndi ndani? It's the coming generation. It's the youthful generation. Ana amene akubadwa kumene kuyamba 1990, kapena chama 1890, kuzafika 2000. Ana amene wawanda amene ku Malawi angabweze chilungamo. Koma ena tonsefe amene tinabadwa kale kapena tinavota nawo 1994, chilungamo chinatilephera. Ndipo zikoli taliwononga kwambiri ziko lathuli. Chilungamo chikusowa. O tikakumanapo akuluakulu anthu ozindikira tikakumana, boza ndimene masogola. Ndipo boza likusogola chifukwa kuti pakasowa chilungamo, umbanda, kuba, corruption, ziphuphu zimakhalapo. Ndiyo chilungamo chikusowa. Ndikukamba izizi chifukwa chani? Panopa pali nkhani zomwe zikuyenda masamba mchezo, kapena ma TV, ndi nyumba zambirimbiri za atolankhani. Anthu omwe anapha munthu ku mayi doctor yemwe aphunzitsa ku university anaphedwa ku Blantyre. Tikuona anthu kuti agwidwa, ma suspect atengedwa, tikuona amene akuyankhulira mastori ambirimbiri. Mukati muonesese kwenikweni nkhani imene iyi ndikusowa chilungamo. Kwa anthu okuphawo kapena ma suspect chilungamo palibe. Komanso even ofufuzawo nawonso chilungamo palibe. Sichikuoneka bwinobwino.
chifukwa nkhani zikulu ngati zoti munthu wina anamwalira pamafunika chilungamo chipite kusogolo. It's not a showcase business. Si nkhani yoti kumafuna kuonesa kuti apolisi apanga ukadaulo agwira anthu amene anapha mayi uja. Ayi, tiyenda kuzati mayi wamwalira uja sazabwereranso kuziko kuno. Zimbalangondo zimene zizi sizamuonanso mayi amene uja. Akubanja kwa mayi amene amwalira aja sazaonanso zimene zizi. Therefore, tiyendideke mtima pansi anzathu azamalamulo. Nkhani wina akaphedwa isamakhale entertainment. Aye. We don't want to be entertained by these suspects. Anthu omwe anapha mzimayi uja, Dr. Bobby or Bobe, nkhani yake isakhale ngati entertainment. No. This is a serious issue. It's a serious crime. This is a murder case. Siofuna maita ngati entertainment. No. We don't want police to entertain us, or we don't want suspects to entertain us. Pamene doctor ofunikira kwambiri. The youngest doctor so far. She was only less than 40. She was only maybe 30 something years. Sana jerere skulu yake. Nde panopa tikamona tima video kapa MBC ka news zosiyana a police kumatenga anthu akumapita komwe kunaphedwa mayaja. It's not good. It's not right. I agree ndi anthu omwe anazuzulapo. Fufuzani nkhani iyi mwa ukadaulo. Ngati mulibe ukadaulo ndi chifukwa chake mukubweresa poyera tima video kumamva kumaona zomwe masuspect akuyankhula kapena amene apolisi akufusira masuspect. Kusowa chilungamo. Chilungamo chokuti doctor ajasanaphedwe bwino. Therefore nkhani imene iyi ndi bwino tizaimve yonse ikafufuzidwa. Komanso ngati kuli choncho ngakhale zalakwika kale nkhani imene ku khoti muzaike chimozimozi tizayionere china chikani chani. Chifukwa zimene tikuona papa zilibe umboni. All the information zomwe tikuona pa social media za mmene mayi anaphedwera kapena mmene masuspect anachitira zopanda pachi. It's not classified information. It's not good. Ma radio station, ma TV, kapena anzathu a polisi kumatenga nkhani zawo kumazibweresa poyera kumafusa mafunso ngati amenaja. Mukupanga dilute nkhani yayikulu yomwe ilipo. So ndikugwiza nawo anzathu omwe akudana nazo zimene zizi Malawi Law Society ndi anzathu ena ake omwe amatiyankhulira kuti aya polisi agwire chomwe akadaulo. Komanso kodi ukadaulo wa polisi wagona pati? Kwachitika maliro ambirimbiri kumbuyo konseku. Nkhani zangati zimene zizi akhazi kuchitika anthu kumaphedwa chilungamo sichimapezeka. Kuyambira pa mwana uja Robert Chasowa, Isanja Unju, Kalonga Stambuli anaphedwa anthu mosadziwika bwinobwino. Ena ndawa a vice president anthu ena 8 pa ndege kunthungwa. Koma zonsezi sizinachitike zimene tikuona ku Chigumula zoti anthu amene anapha mayi uja kumabwesa poyera ma suspects. Ndiye zimene zizi zakhale kukondera pofufuza a police chonde kuonesa ma suspect kuti aziyankhula amene anachitira si ukadaulo wa ntchito koma ndi umbuli wa polisi. Ma law enforcers athu simuziwa ntchito. That's why you are parading ma suspect kumayankhula izi ndizi. Pamene amalayi chomwe tikufuna tidakali kulira maliro komanso tifuna nkhani imene tione kuti anthu awapazidwa zilango. Akapazidwa zilango zija ndiye muzayambe kuonesa mmene mafufuzira nkhani ija. Kwa panopa muli mkati mofufuza nkhani mwayitulutsa kale kunja. That is totally unprofessional for the police. Police must not act like this. Chwa mwina anthu amene omwe apasa belo kapena anthu amene wakapezeka usalakwa ku court. What are you going to say? Muzafuta ma video amene wawa. So comrades Malawians, chilungamo chofunika. Koma chikamofunika chilungamo chizikhala ndi njira yake ndi discipline yake yakayendesedweka chilungamo. Ma video amene tikuona ma suspect awawa ena nkhope za ma suspect izo tikuziziwa timaziona ndi zimbalangondo. Koma si bwino kuti nkhani sinaweruzidwe khoti sanapasidwe chilango muzitionesa amene mufuzira nkhani a police. We don't want to be entertained
by these investigations. Nothing is exciting and nothing can clear maganizo owawa pomwe tili nawo pa imfa imene inachitika pamayaja this youthful doctor Dr. Bobby. We don't want to be entertained by any investigation guest kapena mmene mukufufuzira nkhani a polisi asatipangise ife kuti tizikhala entertained or excited because of this issue. Panafa munthu maliro kumalawi kuno achitika ambirimbiri, anthu andale kukhala kumbaliko, koma kufufuza kwache simene tikuonera papa mafufuziro. What is so special kuti leroli panopa inu anzathu a polisi kubwesa nkhani ngazimene zipoyera? So comrades, kumalawi kuno tena kumayenda mchilungamo. Chilungamo chizikhala ndi ulemu wacho wapadera. Kubwesa masuspect poyera kumayankhula bena anaphera munthu uja ndi chimozimozi kuona kupha munthu. Zene tikumvazi nzopseza mtima kwambiri, sizabwino. Tiphunzire bwino anzathu a polisi ofufuza. Fufuzani nkhani zikatha, anthu achakalangidwa ndi khota kapeza kuti ndolakwa, ndiye kenako tizakuyamikeni muzambe kuonesa mmene munafufuzira nkhani imene yoyo kuti anthu ampaka amangidwe, tikupasa chilango chokhwima kwambiri kukaka kundende. Kwa mufufuza kukhoti simunalowe, mwayamba kale kupanga zinthu zodabwisa, zinthu zokhala ngati ndinu ana zibwana ayi pa ntchito. Fufuzani ntchito professionally. Comrades, this is my message today. Good evening, everyone.